Online vialte hna zong zei kan ti la Bawipa zaangfahnak kan hmuh lio a si. Bawipa na kan zaangfah cuahmah lio a si. Share zong kan bawm u. Khuaruahhar Lai miphun Chin miphun hna nih kan theih khawhnak ding ah hin pakhat le pakhat i bawm hna usih. Hika u le nau hna zong nih bawm hna usih. Online vialte hna zong nih bawm hna usih. Tutan hi cah kan duhmi hna cu zeidah si ti si cun kan hnu zarh hmasa zarh li chung zarh li zarh nga chung khan van i ot u law kha Bawipa nih a kan zaangfahmi khan van i ot u law van ngai u law nihin ni tiang hi van ngai ṭhan ding kha cucu ka van i sawm hna. Tutan Bawipa nih a kan zaangfahmi cu zei kan ti lai, Bawipa nih ka cauk chung in an min ka hloh dingmi hna cu ti ka cung i a sualmi kha an si ko lai e tiah a timi kha khakha an hong si lai caah khan mah cucu rianrang tein ka van i zuam rih lai. Kan hnu zarh kha rianrang tein kai zuam lai ka ti le sau lak te ka van rau. Sinatein lungsau te van cawng ve hna usih law kai zuam bak ve, kai zuam bak ve. A si khawh chung in Lai miphun Chin phun hna nih kan fian khawhnak ding, Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak ding, atu caan hi zei caan dah si timi kan hngalh khawhnak ding kai zuam, kai zuam ve. I fak pin kei zong kai zuam ve mi kha hong si ca khan cucu zei kan ti lai, Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawhnak ding ah khan vei ah Moses atu nai pa bik na van chimmi Moses kong kha, Israel mi hna kong kha, makha kha a hong kal thluahmah mi kha Bawipa nih a pekmi si ca khan cucu Exodus a ngan 32 a hme pakhat in 35 chung kha a si lai. A si lai kha kha Lai miphun Chin miphun vialte hna zong nih Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawhnak dingah kha zei caan dah si timi kan hngalh khawhnak dingah cucu Bawipa duhning a ṭhu a dirmi a nungmi kan si khawhnak dingah Israel mi kong a si nan theih dihmi zeitluk dah Israel mi hna kha an sual ve timi kha nan van theih khawh i nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih zeitluk in dah a sualmi kan si ve timi kan i theih i nihin ah nihin ni tiang hrimhrim Bawipa nih zeitluk dah kan sualnak a kan auter cuahmah, a kan chimter peng, a lam kip in kan sualnak hi vei ah kan hna zongah tlum lo tiang in Bawipa nih a kan chimter. Cu a kan chimternak cu signalnak zeihmanh um kho lo hrimhrim in a kan chimtermi si. Cu a kan chimtermi cu Bawipa cungah kan sual hrimhrim ko timi a lamkip i kan hngalh khawhnak ding ah hin biakam hlun biakam thar tiang hi kan sual kan palhnak a kan chimter timi kha a hramthawknak ah khan van chimtak van duh i cucu Baya ka rel colh lai, ka rel colh lai. Exodus a ngan 32 a hme pakhat 35 chung si lai i kha chungah a tawi khawhnak in ti baya Bawipa nih a ka cawnpiakmi Lai miphun Chin miphun hna nih kan hngalh khawhnak dingah khan ka van chimmi si lai caah khan ka lenhtakmi zong kha um lai timi kha van ka theihthiam piak u law timi kha Bible bak Bible bak tiah a timi hna zong nih khan nan van ka theihthiam khawhnak dingah khan te kha chung hrimhrim kha a si lai caah khan cucu Lai miphun Chin phun hna nih kan sual hrimhrim ko timi kan i theih khawh ve nak dingah khan kha chung kha a si ko lai timi kha nolh ṭhan ka duh. A ruang cu Bible na chim, Bible na chim lo, na duh paoh na chim timi kha a um fawn lai lo nak ding caah khan cucu an rak si lai timi kha ka van chim ta duh. Moses cu ti tlang cungah khan saupi a um tikah khan Israel mi nih Israel mi nih cun Aaron kha an pumh hnawh. Tlawmpal cu ka rak chimmi ai tel nain hihi a tlai thliahmah in Bawipa nih a van ka pekmi cu zeidah si ti si ahcun tlangtar in Bawipa nih a van ka pekmi cu ka cauk chungin an min hloh dingmi cu ka cung i a sualmi kha an si ko lai tiah ti caah khan cucu a hramthawk khan kan van kal dingmi a si timi kha van chim ta van duh. Kha ka van rel ṭhan rih lai. Hramthawk in Moses cu tlang cungah khan ti saupi a um tikah khan Israel mi nih cun Aaron kha an pumh hnawh. Izipt ram in a kan chuahpitu Moses kha zei a can kan hngal ti lo. Cucaah cun a kan hruaitu dingah. Pathian kan serpiak tuah tiah an ti. Ha, Pathian kan serpiak tuah ti an ti. Cu tikah cun zeidah um ti si cun Aaron le zeidah kan hmuh khawh ti si cun Aaron le hruaitu hna te mipi hnatlak tein sui cawfa kha an ser timi kha kan hmuhmi cu si. Sui cawfa Pathian kha an, an i ser hna timi kha cucu kan hmuhmi kha si. Siasal kha an i ser hna. Mah cu an van ser tikah mah kha kha khi zei kan ti la an zapi te hnatlak bak a si timi te kha rak ka tlaih piak u. Cun Lai miphun Chin miphun hna zong nih zeidah kan tuah ve mi a si timi kha nan rak theih ding te zong ah khan mah kha kha an hnatlak tein an rak tuahmi a si timi kha mah kha van chim ta van duh. Mah cucun Aaron cu a thinphang cang. Kha zoh hmanh u, sui cawfa serpiak hna tikah khan a thin a phang cang i a thinphang ṭhan i zeidah tuah ti si ahcun sui cawfa a sermi hmai ah khan biakṭheng a ser cang. Kha zoh hmanh u, biakṭheng a ser cang. Biakṭheng pakhat kha a ser i cucu zeidah ti ti si ahcun mi zapi cu thaizing ah tiah a ti. Thaizing ah Bawipa upatnak caah puai a um lai tiah kha Israel mi kha thenh cang hna. Kha tu Israel mi a thenh cang hna. Cun zeidah an tuah? Khangh thawinak sa kha an thawi hna. Hawikomhnak thawinak caah saṭhil kha an rak put hna. Mi zapi cu ei awk le din awkah an ṭhu i i nuam ngai in an um timi kha cucu kan hmuhmi kha hong si i mah cucun zeidah um ti si ahcun makhan konglam kha cu mah khan ka van len thiam ko lai in makhan van i tlaih pah hna u law mah cu Bawipa nih a ka cawnpiakmi kha kan rak peh thliahmah te hna lai i a van um rihmi cu Bawipa nih Moses kha a thawh i ti kha mah kha khan cu a theih cang. Bawipa kha Bawipa sinah Moses kha tlang cung a va kai tikah Bawipa he an hawikomh lio ah khan Bawipa nih Israel mi hna an sual kha cucu a chimh cang. Bawipa nih Moses kha a thawh i ti Izipt ram in na chuahpimi na mi hna nih khan ti an cungah ningzahnak an i tlunter cang. Nan zulh lai tiah ka timi hna lam cu khulrang in an kaltak i sui cawfa kha an i ser i cucu an biak i raithawinak kha an pek timi kha Bawipa kan Pathian nih Moses kha a chim a chim kha a chimh. Hi mi cu a ti ṭhan rih hna kha a chimh tikah hi mi cu ka hngalhmi hna an si, milungkhong milungṭhawng an si. Ka thinhunnak a alh in a alhmi in ka hrawh dih hna lai tiah a ti. Cu tikah cun zeidah um ti si cun Moses nih a van nawl colh. A van nawlmi cu cucu a nawl khawh nain zeidah a nawl khawh ti si ahcun ka hrawh dih hna lai tiah a timi te kha Moses nih a nawl khawhmi kha si. Cucu a nawl khawh i zeidah kan hmuh rih ti si ahcun mah kha zawn ah khan kan theih dingmi pakhat Lai miphun Chin phun hna kong te kha ka van langhter ta rih lai. Lai miphun Chin miphun hna nih khan mu zoh hmanh u, tuan deuh ah ka rak in chimh hna kha mu. Aaron le Israel hruaitu hna le mipi hnatlak ti bak in sui cawfa kha an ser, siasal kha an i ser timi kha mah kha ka rak chim cangmi kha si mu. Nihin ah cun Lai miphun Chin miphun hna mu, pastor hruaitu hna mu, hruaitu hna le mipi hnatlak tein hnatlak tein siasal kha an i ser ve hna timi kha Bawipa nih a van ka cawnpiak colhmi si makhat chungah khan mu. Cu mah cu zei kan ti la, nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih cun siasal kan bia lo, zeihmanh kan tuah ṭung lo, sui cawfa zong kan i ser lo, Bawipa bia kan chim tiah an ti ko lai. Natein Bawipa nih mah kha zawn te ah khan Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hnatlak tein siasal kha an i ser e tiah ti. Siasal kha an i ser i cucu an i ser ve hna i cu siasal cu an siasal cu ti Bawipa nakin an duh deuhmi hna mu Bawipa nakin an duh deuhmi hna mah cucu an siasal hong si. Mah cucun Bawipa nih zulh ding a kan timi ti zulh zulh nan duh lo i kha zoh hmanh u mu vei ah ṭha tein me hi ram chung ram leng um vialte hna nih nan van theih khawhnak ding te ah mu ṭha tein van zoh hmanh u law zoh Bawipa nih zulh ding a kan timi zulh nan duh lo i ti zulh nan duh lo i nanmah duhmi paoh nan tuah ti nan tuah nan zulh kha zoh hmanh u nan mah duhmi paoh nan tuah zulh nan duhmi paoh nan zulh tuah nan duhmi tuah nan duhmi zulh nan duhmi hna kha ti zoh hmanh u nan i suai hna nan i suai hna mi hika zawn te rak tlai mu tuah nan duhmi nan tuah zulh nan duhmi nan zulh kha cucu tuah nan duhmi zulh nan duhmi hna kha nan i suai hna i kha zoh hmanh u law nan i suai hna i nan tuah nan zulh hna e timi hi Bawipa nak cawnpiak mi si. Hihi biakam thar hna nan siasal cu si timi kha Bawipa nih a cawnpiak mi si kha. Cucaah cun siasal kan bia lo, Bawipa nawl kan ngai a timi vialte hna rak ngai hmanh u. Siknalhnak um ti la lo. Zoh hmanh u, zoh hmanh u. Biakam thar hna siasal cu cucu si timi kha Bawipa nih a cawnpiak i Mah cun zeidah van um rih ti si cun Lai phun Chin phun hna ti Khrihfabu hna nih ti biakinn chungah nan biak i a rian nan ṭuan timi hi Bawipa nih a chimhmi cu Bawipa nih a cawnpiakmi cu Satan khuachia hna lawng nih ka chim lo cu mi hihi rak theih rih u. Bawipa nih kan chawnh, Bawipa nih a kan chawnh kha zoh hmanh u, Bawipa aw ka hngalh nan ti e timi hna a um. Zoh hmanh u, Bawipa Thiang Thlarau nan chung um a si ahcun Thiang Thlarau nih Baibal na re zong an cawnpiak ding si cu. An hngalhter ding si cu. Zei ruang ah dah a kan hngalh lo, kan hngalh khawh lo, zei ruang dah Bawipa kan hngalh khawh lo timi tu kha kanmah lei tu kha a rak ummi si cu. Bawipa nih a chawnh nan ti, mah lungchuak paoh Bawipa na kan chawnh nan ti timi pawl khi a theithiam lomi nan van sinak kha rak ngai hmanh u. Bawipa Thiang Thlarau nan chung kan chung i um si ahcun zia Bible hi Bawipa nih an chawnhmi hna hi Bawipa bia hi Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai, an pemhter hna lai ti dawh si kha aw. Mah kha ruat hmanh u, ruat hmanh u. Bawipa na cawnpiak hau cu te. Bawipa na cawnpiak lo zeitindah kan ṭhut kan dir khawh lai, kan kal thiam lai. Si lo maw? Khakha nan van theihthiam khawhnak dingah cucu zoh hmanh u. Lai miphun Chin miphun hna nih hnatlak te bak in pastor hruaitu hna le mipi hnatlak te bak khan siasal an ser ve hna i cucu an thangṭhat ti cu an thangṭhat i an biak kha zoh hmanh u. A rian an ṭuan piak. Cucu kha van na theih rih u mu, van na theih rih u. Zeidah a donghnak lei ah a phan lai timi kha lungsau tein a hram thawk in a donghnak tiang ngaih khawh ding kha thalazang te kha zei kan ti lai naih khawhnak thiang thlau te kha rak sawm ve timi kha van i cah hna ka duh. A donghnak hi minung a cheu cu a hram thawk nan ngaih i nan huam ti lo i a donghnak a biapi tukmi kha khi nan van kal tak i bia nan langhter colh cu makha kha a kal ning si lo. Zohhmanh na cungah zeidah a tlung lai timi na thei kho ti lo cu. A donghnak te kha rak ngai lengmang chi in makha kha a dongh tiang na ngaih si ahcun na cung i a tlung dingmi kha Thiang Thlarau zong nih a hlei chimh khawh cu. Cu bantuk a zaangfahnak na hmuh khawhnak dingah khan kha bantuk te kha si ca khan zohhmanh ma cu cun nan van theih khawhnak dingah khan maw Bawipa nih Israel mi hna kha ti ka hrawh dih hna lai a ti. Mah kha tikah khan zeidah um ti cu Moses nih khan hrawh dih ding lawng kha a nawl khawh cu mu. Asinain bia zeidah si ti si atu atu kan chan ahcun Moses lio ah khan cun bia hrawh dih ding Bawipa nih timi te kha Bawipa a si lo e a si lo e kha hrawh dih hna hlah law tiah khan a nawl khawh mi cu atu kan chan ah hin biakam thar atu caan donghnak atu bak ah hin ṭuan ṭuan in kum thong hel kum 20 kum khat cun zohhmanh Moses nih a nawl bantuk khan hruaitu nawlpiaktu hruaitu ṭha kan duh tiah an ka chim nemmam a si ti lo ṭuan ṭuan a cung cun zohhmanh nawlpiak ngah lo Bawipa Lai phun Chin phun ah kan sual tuk ee kan palh tuk ee hi vialte na ka cawnpiak tin ka hmuh na ka hmuhter na ka cawnpiak khuaruahhar pin ka hmu Satan ko chia hna zong na in ka chim ka hmuh bang Hi tluk hin kan sual ko ee Bawipa kan zaangfah ve ko law tiah thla kan cammi hi Bawipa na ka leh ve mi cu zohhmanh Moses ah khan cun a nawl khawh hrawh dih dingah asinain Bawipa nih a ka lehmi cu zohhmanh nihin ah Lai miphun Chin miphun hna chim hna an sualnak chim ngaihthiam cu chim hlah nawl khawh cu van ruat ti hlah maw zoh chim hna an sual palhnak chim aa ngaihchihmi lawng ti cu zoh hmanh u nawl a ngah ti lo nangmah le keimah nih kan i ngaihchih hau zoh hmanh u Moses nih a nawl bantuk thla a cam Bawipa sinah a kal ṭhan i thla a cam bantuk in Bawipa sinah thla kan cam tikah hin hi kong vialte Bawipa nih a kan cawnpiak Satan khuachia hna nih a kan cawnpiak tein Bawipa sin thla kan cam tikah hin zoh hmanh chim hna an sual palhnak chim hna an i ngaichih lo ahcun ti bak cu kha tuak hmanh u ai ngaichih lomi paoh cu zoh hmanh a donghnak lei a ra a ra lai a ra lai. Kha zoh hmanh u nawl khawh si ti lo Bawipa hi mi ca zong nawl ngah ti lo nawl ngah ti lo mah bak i ngaihchih bak kha kan sualnak i ngaihchih bak kha kha zoh hmanh u vei kha Exodus a ngan a ngan 32 kha ka timi ka van chimmi kha si 25 nak zawn te kha ka van kal ta rih lai maka zawn te ah khan Maka zawn te kha Lai miphun, Chin miphun hna rak i or rih ta rih u, rak i or dih u maka zawn te khan. Zoh hmanh u law maka zawn khan an pawngkam ah ka rak chim tawn ko kha ai tlaimi si ca ka van nolh rih lai hi mu kha. An pawngkam ah ral ṭihnung an um ko nain ti Aaron nih khan siasal biaknak lei ah a thlahdorh hna caah Israel mi cu an duh in an duhduh in an um cio ko ti kha Moses nih a hmuh timi kha nan hmuh lai kan hmuh. Zohhmanh Moses nih khan a hmuh bak. Aaron nih a thlahdorh hna timi kha a hmuh bak. Cucaah cun nihin ah hin atu ah theihter kan duh ve hna. Moses nih a hmuh bantukin Bawipa nih hin Lai miphun, Chin miphun hna hi ramchung ramleng vialte hi zeidah a si ti si ahcun zohhmanh an pawngkam kan pawngkam hin ral ṭihnung phun zakip um ko nai ne ti cu kha zohhmanh u hruaitu hna nih pastor hruaitu hna nih an i thlahdorh riangmang i catluk ṭihnung vialte um ko mi an i thlahdorh riangmang i ti zeidah um mipi hna zong khan thlahdorh ve hna i an pahnih in an thlahdorh e timi kha Bawipa nih cucu a ka cawnpiak i mah cu a ka hngalhter i mah cucu zoh hmanh u Bawipa nih a hmuhter ka hmuh bak hna ka hmuh bak hna ka hmuh bak hna mu Lai miphun Chin phun hna kan hmuh bak hna kan hmuh bak hna. Cucu kan hleng hna lo. A hmumi nan um lai. Zoh hmanh u, kan hleng hna maw? Kan hleng hna lo cu, kan hleng hna lo. Kan hmuh bak hna cu. Pastor hna nih an i thlahdorh, Bawipa nawl ngai duh bak lo an thlahdorh i mipi hna zong an thlahdorh hna. An pahnih in an i thlahdorh. Pakhat cu a tang rih lai, kan chim rih lai. Pakhat te a um rih lai. Ha. Cucu nihin ah hin kha kan i thlahdorh hna maw? Kan i thlahdorh hna mipi he. Mah cun hruaitu hna mipi mah kha kha Bawipa nawl ngeih loin te siasal biaknak kha a phunphun kha duh paoh umnak kha a hung phan ve. Mah cucun hika zawn te ah hin zeidah a hung um ṭhan ti si ahcun Lai phun Chin phun hna cu ti duhduh in an um cio timi kha ti cun zeidah a van um rih ti si ahcun hika zawn te ah pakhat kha a van tangmi um. Pastor hruaitu hna kha an i thlahdorh riangmang i Bawipa nawl ngai duh bak lo khan an van i thlahdorh i mah kha khan zeidah um ti si cun mipi kha an thlahdorh ve hna i an pahnih in kha a fiang ko la tiah ka zumh. An pahnih in Bawipa nawl ngai duh bak lo in kha an i thlahdorh veve kha a pathumnak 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 a pathumnak cu ti evangelist hna nih ti zoh hmanh u, an sual an palhnak chimh le cawnpiak an duh ti hna lo i kha zoh hmanh u, an thlahdorh ve hna kha an thlahdorh ve hna. An pathum bak in nihin ah Lai miphun Chin miphun hna Bawipa na ka cawnpiakmi cu hi pathum nih hin an i thlahdorh. keimah nawl ngeih lonak lei ah khan hruaitu vialte nih an thlah dor i evangelist cawnpiaktu hna zong nih an thlah dor ve hna timi hi pathum hi a cawnpiak. Cucaah cun a donghnak kha rak ngai u timi kha van chim ka duh. Ha Zohhmanh u, hi pathum nih an thlah dawh timi hi Bawipa nih hin a ka hmuhter bak timi si. Moses zong kha Bawipa nih hmuhter. Ka hmuh bak a ti. Zohhmanh u, Moses nih ka hmuh tiah a ti. An i thlah dawhmi kha ral tam tuk a um ko nain an i thlah dawhmi kha ka hmuh ee timi kha Moses nih chim. Cucu nihin ah ka hmuh bak ve mi. Cun Khrihfabu vialte hna biakinn chung a ummi si hna seh, cawnpiaktu evangelist si hna seh, zoh hmanh u, ramchung ramleng a ummi hna hi ti Bawipa nawl ngeih ngai duh lo khan zeidah um ti si cun Bawipa nawl ngai duh lo an i thlah dawh ruangah khan zeidah a chuak ṭhan timi kha rak thei u, rak thei u. Ha, ka van nolh rih lai. Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi an i thlahdorh cang. Cu an i thlahdorh tikah cu tluk i ral ṭihnung phunphun um ko nak khan cu tikah cun evangelist a pathumnak kha a luh tikah khan an sual an palhnak kha chim duh ti loin an thlahdorh ve hna. An pathum in ramchung ramleng vialte hna kha an i thlahdorh cang timi Bawipa na ka cawnpiak kha mah kha nan van tlaih nan nan van tlaih cang lai. Bawipa cucu kha an i thlahdorh tuk ruang khan cu pathum an van i thlahdorh tuk ruangah khan zeidah um ti si cun Bawipa duh ningin nung loin zoh hmanh u kanghmang Pathian a sinak hnahchuak Pathian a sinak kha zoh hmanh u zei ah kan rel ti lo kanghmang Pathian sinak zei kan rel lo zoh hmanh u hell chungah thlak thlahnak nawl zong a ngeitu kha zei ah kan rel ti lo salo mei kan rel ti lo mah cun zeidah um ti si cun kha kan min ṭial a si cangmi kan min ṭial a si cangmi te hlawt khawhnak hlonh khawhnak hloh khawhnak a neitu kha zei ah kan rel ti lo cu kha tuak hmanh u tuam pathum bak in kan i thlah dawh tikah ramchung ramleng kan i thlah dawt tuk ruangah khan mah cucu kanghmang Pathian kan ṭih ti lo. Zoh hmanh u, kanghmang kanghmang Pathian kan ṭih ti lo. Hnahchuak Pathian a si kan ṭih ti lo. Zoh, kan min ṭial a si cang tiah cawnpiaktu nih an i cawnpiakmi a duh tukmi vialte hna zong min a hlo khotu Pathian a si kha zei ah nan rel fawn lo cu kha tuak hmanh u. Cucu ṭih a nung tukmi cu zeitluk dah ṭih nun Bawipa cu dawtnak Pathian ti lawng an chimh hna nihin ni tiang na chimh hna. Cu dawtnak Pathian sinah cu tampi kan i chim hna lo. Zei ruangah an i chimh hna? Nan duh tuk cang in nan thi cuahmah i cucaah cun kanghmang Pathian, hnahchuak Pathian, min ṭial cangmi hmanh hlauhnak nawl a ngeimi hi Bawipa kan Pathian pei cu, amah nawl pei cu. Cucaah nihin ni tiang kan sual kan palhnak hi rel cawk lo in a kan chimter hi kha zong hmanh u atu zong kan sual palhnak rel cawk lo a van kan chimter lai i zeidah tuah te lai timi kha nan theih la cu hi chungtlak te hna zong kha zeidah tuah te la hlo khotu sinak ha zong hmanh u law ha Bawipa nih a kan hmuhter bakmi kha mah kha khawng si i hika zawn te hin pakhat ka van kal ṭhan cang lai Exodus A ngan 32 26 chung te kha ka van lut cang lai. A phi 26 chungah maw? Ha, mah cun zeidah ti ti si Moses nih ah kha Moses nih ahodah Bawipa lei ṭang nan si timi te kha makha kha a hong au cang. Ahodah Bawipa lei ṭang nan si timi te kha hong si tikah khan zeitluk in dah Israel mi hna an sual cang, nihin ah zeitluk dah Lai miphun Chin miphun hna an sual cang, nan van tlaih khawh ko lai. Cucaah cun an sual tuk. Ahodah Bawipa lei ṭang nan si tiah khan a au cang. A ti cang tikah cun Bawipa lei i a ṭangmi cu hika ah hin ra u tiah khan a ti bak hna kha. Zoh hmanh u law zeitluk in dah Israel mi hna an sual cuahmah sui cawfa na ser an biak a rian an ṭuan an i nuam an laam kha nan theih kha mu. Cu lio ah cun Moses nih ahodah Bawipa lei ṭang nan si tiah ti kha zoh hmanh u atu zongah Khrihfabu chung a um vialte hna online in a ngai vialte hna Khrihfabu chung um vialte hna zong nan maka zawn te nan hna fak pin tung u hikan Bawipa fale hna Ka i innchungkhar bantuk a simi hna zong ṭha tein rak ngai u, rak ngai hmanh u. Khrihfabu chungah um vialte hna mu ṭha tein ruat hmanh u, ruat hmanh u. Ahodah Bawipa lei ṭangmi nan si? Bawipa lei ah ṭangmi cu hika hin ra u tiah khan a ti hna tikah cun tiah a au cu mu. Mah khat tikah khan Levi, Levi mi vialte kha ti a sinah an i pum timi kha nan hmuh lai. Kha mah cu te cu van i tlaih ve mu. Bawipa fale hna ruat hmanh u. Duh paoh khuasak caan salo hi mu. Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Zohhmanh Khrihfabu chung um vialte hna ruat hmanh u. Ṭih a nun tuk ning cu zeidah Bawipa nih hika nih a ka cawnpiak ti si ahcun Moses nih a au i Bawipa lei a ṭang vialte hika ra u ti. Cu a ti tikah cun zeidah si Levi, Levi mi vialte kha an ra pum i a thawh hna i Bawipa nih ti annih kha zoh hmanh u annih nih ti an vainam kha i lak hna selaw ti an vainam kha i lak hna sehlaw ti hi kutka hin khi kutka tiang riahhmun chungah hin ti i chawk hna seh. Cun an unau si hna seh, an hawikom si hna seh, an innpa si hna seh, that hna seh. A ti bak, a ti bak kha tuak hmanh u. That hna seh ti. Cun mah cu cun zeidah um ti cu cun Levi mi hna cu Moses nih a chimh bantuk khan thong thum tluk an thah hna timi kha nan hmuh lai, nan hmuh lai. Lai miphun, Chin miphun hna nan hmuh lai, nan hmuh lai, nan hmuh lai. Mah cun Zeidah um ti si ahcun Moses nih Levi mi cu a thawh hna i ti nihin ah hin ti Bawipa tlangbawi rian ṭuan awkah nan i thleidang cang tiah a ti hna. Nan fale le hna nan fale hna le nan unau hna nan unau hna nan thah hna thawng hin ti a si a ti. Cucaah nannih cu Bawipa nih nihin ah a thluachuahnak an pek hna a ti bak cu kha. Tuah hmanh u, mah hin Bawipa nih a cawnpiakmi a um, a um. Cucaah cun zohhmanh hika ah Bawipa nih a kan zaangfahmi vialte hna zohhmanh u, ramchung ramleng vialte hna ngai hmanh u, ngai hmanh u, ngai hmanh u. Ahodah Bawipa lei ṭang nan si? Hika hin ra u tiah Moses au. Moses a au bantukin Israel mi hna kha siasal an bia, an i lawm, an lam, thanuamnak an tuah, a phunphun an tuah. Ahodah Bawipa lei ṭang nan si? Ra ngat u tiah ti. Ra u ti hna i an ra. Kha an ra tikah cun an unau hna an thah, an fale hna an thah tikah khan Bawipa nih thluachuah pekmi hna nan si nan cu ee Bawipa rian ṭuantu dingah nan i thleidang cang ee tiah khan a ti hna a ti hna. Nihin ah ngai hmanh u, ngai hmanh u. Bawipa nih nihin ah cun atu caan donghnak ah hin zeitluk in dah Khrihfabu kong kan sualnak hi rel cawk lo kan chim, nolh cawk lo kan chim. Zeitluk in dah kan chim? Lai miphun, Chin miphun hna zeitluk in dah kan sual? Zeitluk in dah ṭhatlonak a khatmi, sualnak a khatmi, mi a thatmi, lai a nawngmi, a firmi, lih a chimmi, dinlonak a khatmi kan sinak kong hi nihin ni tiang kan chim hi. Zeitluk in dah kan din lo? Nan theih tuk, nan theih tuk. Nihin ah social media a chuakmi khi zoh hmanh u. Zeitluk in dah ṭih an nun? Bawipa nih kan chimter ṭualmal, an mualpho cuahmah, an mualpho cuahmah. Ṭih a nung chin lengmang, ṭih nung. Zeitluk in dah kan sual? Kha cu chung cun nihin ah Lai miphun Chin phun hna ngai u. Khrihfabu chung um vialte hna Bawipa nih ka cawnpiakmi. Zoh hmanh u, Bawipa nih kan auter ve. Hi ṭhatlonak a khatmi chung hin chuak cang u law tiah Bawipa nih kan auter ve. Kha zoh hmanh u. Nihin ah Khrihfabu chung um vialte Bawipa fale Bawipa fa ka si ai tim vialte hna zong ruat hmanh u. Nan rak zumh ning le nan kal ning te kha van i check hmanh u. Nan palh tuk cu, nan palh tuk. Hi Khrihfabu zeitluk dah a sualnak hi a hram fek tuk mi cu. Bawipa fale kan um i kanmah thawng ai thleng lai, kanmah nih kan cawnpiak hna lai i an i thleng ve lai timi ruahnak Satan hlennak cang. Ahohmanh nih Khrihfabu nan thleng kho ti la lo. Chuah lawnglawng ai duh. Bawipa nih a kan autermi hi a sawhsawh si lo timi theihter ṭhan kan duh hna. Chuah! Zamtak timi khi chuah bak a hau. Chuak ko. chuak ko. Hlan ahcun Khrihfabu thong hnih kum 20 kum khat tang le cun Bawipa nih a lem i a kan lemmi cawnpiak i thleng hna seh tiah kan cawnpiak mi ahcun Khrihfabu in chuak u tining law aw nal prophet aw cawnpiaktu hman lo a tlaumi pa ti khawh si cu. Ṭuan ṭuan a cunglei ahcun siasal biaknak le Satan nih control vialte hmun ah khan chuak zukzuk cang ti kha dawh nihin ni tiang ah kan chimter cu. Zoh hmanh u. Thluachuah nan hmu lai ti si cu kan rel ko kha. Moses na timi hna cu Bawipa nih thluachuahnak an pek hna ti cu kha tuak hmanh u. Cucu nan thei ahodah Bawipa lei ṭang nan si? Siasal biaknak cun na ṭhu peng ko lai maw? Nan um peng ko lai maw? Nan kal hnawh peng ko lai maw? Bawipa bia ra ka va chimh ve hna lai ti hlah u. Satan hlennak cang kan chimh hna. Khrihfabu chungah aw a ra i Bawipa nih chim ah ka fial timi hi Satan sin cang lai. Cucu nan theih dingmi zei ruang ti cun na chimh hna zong an thleng bal la lo. Nimam pakhat nga pia hmanh an thleng la lo. Samfangaw zong an thleng la lo. Satan nih hin maw zeitluk in dah a control cang kan timi hi na thleng kho hrim la lo. Na chim kho hrim la lo. Nangmah tu kha hrawh duh ah, fir duh ah, thah duh ah ka tei hmanh hnga maw? A te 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 ka merh luklak lai, ka hei tei manh hnga daw tinak ca khan Khrihfabu chung an luhter lai. Cucu nan ralrin dingmi, a cucu ralrinnak zong pek cawk kan duh hna. Laimi phun Chin phun vialte hna, ka i u le nau te hna se u, online vialte hna se u, zong hmanh u evangelist zong ralrinnak kan pek hna. Ka thlen khawh lai ti na ruahmi vialte kha zeitik hmanh an nan thleng kho lai lo timi theihter kan duh hna. Naa ngaihchih zok kha nangmah kha Bawipa bia tak na chim fawn lo. Nangmah duhmi na chim tikah khan zohhmanh zeitluk in dah ṭih nun. Naa ngaihchih lo cun zohhmanh u. Bia nan bia khi ṭih a nung tukmi kha a si caah khan te cucu zei ah khi zei kan ti lai nan van theihthiam ko lai i hika zawn te hi a vai ah ṭih nung tukmi hika hi ṭih a nung tukmi si zoh hmanh u law hika kuat ah an pawngkam ah ral ṭihnung phun zakip a um ko nain timi ah khan zoh hmanh u law zeitluk dah ṭihnun ti si cun ramchung ramleng a ummi hna Khrihfabu hna pastor hruaitu hna mipi kan pawngkam ah zeitluk dah ṭihnung a um salo mei ṭihnung a um ko nain ṭihnung a um ko nain Bawipa nawl kan ngai duh ve lo cun kan i thlahdorh ve salo mei kha kha zoh hmanh u a ra lai dingmi ha a ve ka van sawh ta lai a ra lai dingmi sahrang hremnak kha zoh hmanh u sahrang hremnak sik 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 a ra lai dingmi hremnak mangṭam rai zoh hmanh u ti nung tuk ti nung tuk hi tluk i a ra lai dingmi kan ton hrimhrim dingmi hremnak vialte sik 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 i rawl rang mang a ṭam lai nak ding vialte rai vialte zawtfahnak vialte a ra lai ding vialte kan ton dingmi ṭih a nung tukmi a um ko nain kan ton dingmi an um ko nain zoh hmanh u Bawipa nawl kan ngai duh hlei lo cu kha tuah hmanh u Bawipa nawl kan ngai duh lo kan i thlah dor kan i thlah kan zapi tein kan i thlah dor evangelist zong nih thlah dor pastor hruaitu hna mipi zong nih thlah dor ramchung ramleng kan i thlah dor hi kan ton dingmi hi zoh hmanh u hi tluk ṭihnung mi um ko mi hi hremnak a ra dingmi tuah hmanh u 666 biafang cu mangṭam zong nih a zulh ve tinak cu mangṭam a ra lai ding vialte rai vialte hna hi te ei le din rai ra dingmi vawlei i a van chuahpimi ṭhatlonak vialte rai phun zakip tuah hmanh u a chuak ding vialte hi te tunai pa bik nih chim kha Egypt ram i hri-hrai ṭhalo vialte kha ka nawl ning ngeih lo nan cungah a tlung lai ti bak si a tlung bak ding mi cu cutluk i kan pawngkam ṭihnung i a khat ko mi ah zoh hmanh u kan i thlah dawh hna i Bawipa nawl ngeih kan duh lo lungthum kan duh lo ngaihchih kan duh lo cu tuak hmanh u maw a fah tuk fah tuk zei ah kan rel duh lo kan i thlah dawh Evangelist hna zong nih Bawipa biatak kan sual kan palhnak chim duh ti lo. Ramchung ramleng vialte Bawipa nawl kan ngai duh ti lo. Siasal biaknak in kan khat. Siasal biaknak ah kan khat cang. Mah duh paoh khuasaknak, kan duhmi paoh tuahnak in duh duh in kan um cio ko timi hi Bawipa nih a chawnh cu. Bawipa nih ka chawnh na ti lengmang na lung chuak ti. Bawipa nih a kan cawnpiak cu. Bawipa nih a kan cawnpiak. Bawipa nih a kan chim. Nan si maw timi hal kan duh hna. Atu ah Bawipa nih a kan chimter, Bawipa nih a chawnh, Bawipa nih a hngalhter, Bawipa nih a chimtermi hi nan si maw timi kan hal hna. Kan hal hna. Lai miphun Chin phun ah kan hal hna. Siasal biaknak nan khat, siasal biaknak nan khat, mah duh khuasaknak nan khat, nan i thlah dawh, nan i thlah dawh. Nanmah duh paoh in nan nung cio ko timi hi duh duh in khuan sa cio ko timi hi ha nan si maw? Ha, nan si maw? Cucu Bawipa na kan hmuhtermi. Moses cu Bawipa sinah a kal ṭhan i maka zawn ah hin zeidah tunai ka van chimmi kha a van tel chih i a kal ṭhan i hi mi hna nih hin ti a ṭha hringhran a ṭha hringhran lomi sualnak an tuah ko cang. An caah sui pathian an i ser. Ha, sui pathian an i ser. Asinain ti an sualnak cu ngaithiam ko sawh hna tiah a va kal ṭhan i Bawipa tlang ah cun a va kal ṭhan i mah te cun ngaithiam ko hna tiah a va ti ṭhan. Kha zoh hmanh u, ngaithiam ko hna, ngaithiam ko sawh hna a va ti. Cun a ti rih Moses nih zoh hmanh u, Moses nih. Cun na ngaihthiam khawh hna lo a si le ti nangmah nih na ṭialmi cauk chung khan keimah ka min tu kha hlo ko a ti bak kha zoh hmanh u daithlang pathok pi khi kan um cu Lai miphun Chin miphun hna zei ziam he mi hi kan i hloh khawh hna lo ka ti ha zoh hmanh u Moses nih a van nawlmi ah khan zeidah tuah ti si ahcun ngaithiam ko hna na ṭialmi cauk chung khan keimah ka min tu kha hlo ko a ti. Sanain Bawipa na leh Bawipa na leh Lai miphun Chin miphun hna ruat pah u ca. Bible hi kan duhmi lawng kan kan i chim kan i cawnpiak kan i lak tikah hin Satan hlennak si kan ti lengmang kha lak zia kan thiam hna la cu lak zia kan thiam hna zoh hmanh Bawipa na leh cang Moses nih Moses Bawipa nih Moses cu a thawh i ka ca ka cauk chung in an min ka hloh ding cu ti ka cung i a sualmi kha a si ko lai tiah ti bak. Ha, tuah hmanh mu. Ka cung i a sualmi kha an si ko lai e tiah ti bang. Ka cung i a sualmi kha an si ko lai e tiah ti bak caah khan cucaah cun kha van ruat tu kha van ruat tu hna usih. Kha Lai miphun Chin miphun hna zong u le nau hna zong kha ruat hmanh u ruat hmanh u ka cung i a sualmi kha an si ko lai e tiah ti tikah hin mah duh paoh in khua kan sak si ahcun mu cucu ruat hmanh u law nihin ah Bawipa bia Bawipa nih a kan cawnpiakmi mu Luka a ngan pahra chungah khan a hme a hme hlei sarih 20 chungah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Bawipa Jesuh nih khan lamkal 72 a thlah hna tikah khan kha Bawipa Jesuh min khan khuachia hna an ṭhawl tik mah tikah cun a nawl ngaih timi kha an rak ṭin tikah khan Bawipa Jesuh khan rak chimh tikah khan ai cu bantuk hna ruangah cun i lawm hlah u vancung i nan min ṭial a si cang tuah khan i lawm deuh u tiah a ti hna a ti hna. Asinain mah cucu Lai miphun Chin miphun hna nih kan duh tukmi cu cu ka Bawipa Jesuh nan min ṭial a si cangmi hi i lawm u lawm u a kan ti kan ti cu a lawm u lawm u a kan ti tiah kan ruah cu kan sual kan palh cuahmah ko mi sualnak in kan khah cuahmah lio a si caah khan cu sual ngaihchih kir duh lo khan zoh hmanh u min ṭial nan si cang i lawm u lawm u ti te hna cu khua ruah a hau cang cu ruah ding cang cu Asia 72 kha 72 hna bantuk kha nan si maw? Ruat hmanh u. Ruah ding cu duh paoh i um caan a si lo cu Lai miphun Chin phun hna hi 72 Bawipa Jesuh nih a thlah hna bantukin Bawipa nih an thlahmi hna cu nan si maw? Bawipa nan min ṭial a si cang tiah an timi hna Bawipa sin aw cu nan theihmi cu a si maw? Nan nun kha rak i check kan ti lengmang cu. Nan nunning le Bible nai lakmi kha rak cuai rak thlai law thlennak a um um lo timi rak zoh timi kha a biapi tukmi cu. Mah kha kha zoh kan duh ti lo Laimi cu. Kan awl tarok tuk ning cu zoh kan duh ti lo. Bawipa nan min ṭial si ti i lawm mu a kan ti ti an nun kha an i zoh duh ti lo. Zeidah ka tuah, zeitindah ka ṭhut ka dir timi zoh ve duh ti lo khan 72 Bawipa Jesuh sin an rak kir tikah a chim bantuk khan kanmah duh paoh in kan i lak. Ruat tu, ruat tu, kha ruat hmanh u. Cucu nan van theih khawhnak dingah zoh u law Israel mi hna an sual tuk caah Moses nih a nawl tikah khan a nawl tikah ka min zong kha hlo ko law a zei pek si keimah min tu kha hlo ko na ngaihthiam hna lo si a ti. Cucaah cun catluk i a sualmi hna cu Bawipa nih a lehmi cu an min ka hloh dingmi cu ka cung i a sualmi an si ko tiah a ti tikah khan Hebrew kha rak zoh ṭhan hen. Hebrew ah khan zoh hmanh u law Hebrew a timi kha zeidah ti kha Pathian fapa zei a rel lomi kan rak timi pathum kan rak chimmi kha Pathian biakamnak thisen zei a rel lomi vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu tiah ti kha cucu Lai miphun Chin phun ah zeitluk in dah kan nihsawh zeitluk in dah zei ah kan rel lo kha cutluk i zei kan rel lo cu nizan kha Bawipa nih a kan zaangfahmi kan rak chim i ka camera nih khan a van chei lo caah khan cu a van chei lomi te kha peh khawhnak caan ṭha zong kha Bawipa nih a kan pek ṭhan caah Bawipa min thangṭhat um ko seh. A ṭha tukmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Bawipa hi a ṭha tuk i Bawipa nih a kan zaangfah. Nizan i kan rak chimmi kha kan rak peh colh ko lai. A tawi khawh chungin kan van i zuam ko lai. 72 hna bantukin Bawipa Jesuh nih i lawm u a kan ti kho lai maw timi kha mah kha van peh kha ka van duh. Nizan i Bawipa nih a kan chimtermi nizan i a peh cu 72 hna bantukin Bawipa Jesuh nih i lawm u a kan ti kho lai maw timi kha van peh colh ka duh. Cucu van ruat u law, ruat hmanh u, ruat hmanh u law, Pathian Fapa zei ah a rel lomi, Pathian biakamnak thisen zei ah a rel lomi, vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu cu zeitindah tuah a si lai tiah khan a kan timi si. Cucu nihin ah hin Lai miphun, Chin miphun hna nih hin zeitluk in dah zei ah kan rel lo, zeitluk in dah zei ah kan rel lo timi kha kan chim zungzal ti, kan chim zungzal. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih 72 kha a thlah hna tikah cu a thlah hna tikah Bawipa Jesuh min in khuachia an ṭhawl tikah kan nawl an ngaih e tiah a ti hna tikah khan zeidah a ti hna ti si cu an rak kir i Bawipa Jesuh an chimh tikah khan khuachia nan nawl an ngaih hna ruang hin i lawm hlah u tiah a ti hna. Vancung khua i vancung i nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm deuh u law timi kha a ti hna. A si ahcun hika zawn te hin van ruat u law ruat hmanh u law Bawipa Jesuh cu zei ah Lai miphun Chin phun hna nih kan rel lo. Pathian biakamnak thisen zei ah kan rel lo. Vel a ngeimi thlarau zei ah kan rel lo. Zeitluk in dah zei kan rel lo. Zeitluk in dah kan nihsawh timi kha nihin ah Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi an i thlahdor. Hi tluk ral vialte a tam ko nain tiah kan rak chim kha mu. Mah cucun evangelist hna zong nih cawnpiaktu hna zong nih kha zoh hmanh u. Kha a chung i an luh tikah an i thlahdorh ve i kha an thlahdorh ve hna anmah zong. Cucu nihin ah Kha Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi thlahdorh riangmang, khualram thlahdorh riangmang, cun cawnpiaktu hna zong nih thlahdorh riangmang in nihin ah Pathian Fapa zei ah kan rel lo. Mah cun Pathian biakamnak thisen zei ah kan rel lo. A tuah hmanh u. Kan sualnak a thenhtu Pathian biakamnak thisen zeihmanh a kan rel lo. Zeihmanh a kan rel lo. Tuak hmanh u. Vel a ngeimi thlarau zeitluk in dah kan nihsawh? Zeitluk in dah zei ah kan rel lo? Hi vialte hi Lai miphun, Chin miphun hna nih zei ah kan rel lomi hi kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih cun 72 hna bantuk cun nan min ṭial a si cang tu ah hin i lawm u a kan ti kho hnga maw timi kha ruat hmanh u. Ruat u law nan ruat kho la lo. Nemmam i lawm u a kan ti kho la lo. Nan min ṭial a si cang tiah a kan ti kho fawn la lo. Cucu ṭha tein va ruat hmanh u. Ṭha tein va ruat hmanh u. Cucaah a kan ti kho ni mam la lo cu Lai miphun Chin phun hna hi 72 hna bantuk in Bawipa Jesuh nih hin i lawm u a kan ti kho bal la lo. Cucu rak ruat u, rak ruat u. A kan ti kho bal la lo. Kan min ṭial a si cangmi hmanh hi ruat hmanh u ṭha tein Lai miphun Chin phun hna ruat u, ruat u. Kan min ṭial a si cangmi hmanh hi Pathian Fapa zei ah kan rel lo a si ahcun, Pathian biakamnak thisen zei ah kan rel lo a si ahcun, vel a ngeimi thlarau kan nihsawh zei ah kan rel lo a si ahcun, zeitindah a tuah lai? Zeitindah a tuah lai? Moses sinah a chim fawn kha. Zong hmanh u. Moses nih ka min tu kha na cauk chung ka min tu hlo ko ti. Ka hlo la lo. Ka hloh dingmi cu ka cung i a sualmi khan si ko lai ti. Cucaah nihin ah Pathian Fapa zei ah kan rel ṭung lo. Vel ngeimi thlarau zei ah kan rel ṭung lo. Cutluk i Khrihfabu nih pastor hruaitu hna le mipi evangelist hna nih hi tluk i kan thlahdorh, hi tluk i Pathian Fapa zei ah kan rel lomi, vel a ngeimi thlarau zei ah kan rel lomi hi kan min ṭial cang rak si hmanh sehlaw zeitindah tuah lai timi hi dawh ruahnak kan neih khawh lo cu, ruahnak kan neih khawh lo cu, ruah hau cu. Bible hi kanmah duhning in kan i cawnpiak hna caah khan cucu kanmah duhmi hoih cio, kanmah zumhmi hoih cio khan kan kal caah a si cu. Cucaah cu zumhnak le kan hmuhning ai dang cio. Asinain zeidah Bawipa nih a kan duhpiakmi a si timi kha kan kawl awk si cu, kan kawl awk. Cucu kan kawl cio hau cu. Cucaah cu bantuk cawnpiaknak cu ṭha tein ruat cio u law cawnpiaktu kan i dang dih lai. Asinatein kan Bawipa Jesuh Khrih hi zeihmanh ah kan rel lo va si kaw, Thiang Thlarau vel a ngei tukmi thlarau kan nihsawh va si kaw, zei ah kan rel lo va si kaw, Pathian nih biakamnak a kan serpiakmi thisen zei ah kan rel lo va si kaw, kan min ṭial rak si hmanh selaw hlauhnak nawl hi a nei lo maw timi nan ruat duh ti lo. Ahodah Pathian ai ah cungah um kho? Amah nawl si cu. Amah lung kan ton lo a si ahcun amah nawl si cu. Amah duhning kan nun lo si ahcun amah nawl si cu. A duh le hloh khawh. A duh le hlo lo kho. Cucu nan van theih awk si cu. Cucaah cun zeihmanh ah kan rel lomi cu amah nawl si cu. Cucaah cun cu bang te hna cu van theihthiam hna usih law kan min ṭial a si cang. Kannih cu ṭial kan si cang ti Pathian Fapa zei ah kan rel lo ning, kan nihsawh ning, vel ngeimi thlarau zeitluk dah kan nihsawh, nolh lo awk ṭha lo. Pathian biakamnak thisen zei ah kan rel ṭung lo kha kan min ṭial a si cang kan ti peng ko lai maw? Nihin ah kan nun vialte hi zoh hmanh u. Zeitluk in dah kan thlahdor, zeitluk in dah kan pawngkam ah ral an um ko hna nain zeitluk in dah kan i thlahdor hna. Lai miphun Chin phun hna ramchung ramleng mi a hme bik ngan bik tiang zeitluk in dah kan i thlahdor, kan i thlahdor. Zeitluk in dah ṭih an ummi an um ko. Zoh hmanh u law ṭha tein ruat hmanh u. Ka lung a ṭha lo tukmi ka lung a ṭha lo tukmi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfabu hna ti biakinn chungah a lut tawnmi cawnpiaktu evangelist hna kong hi a si. Cucu ṭha tein rak ruat hmanh u. Siar zong ṭha tein rak kan tuahpiak law anmah zong nih rak theih ve hna seh. Hi Khrihfabu nih an duh tukmi hna an auhmi hna te hi pawl hi rak share ve hna law cucu Lai phun Chin phun vialte nih rak thei hna seh. Cucu zaangfahnak dawtnak le zawnruahnak zong kha rak nei u law ka lung a ṭha lo tukmi cu Khrihfabu chung biakinn chung i te cawnpiaktu saya hna mu evangelist hna kong hi si ko. Cucu zeidah si ti si ahcun nihin ah a ra lai dingmi hremnak vialte a ra lai dingmi hremnak vialte zeitluk in dah an thlahdorh timi kha an sualnak siasal nan ser i duh paoh khuasaknak i a khahnak kha kan chim cang ka mu mah kha philh hau law cu tluk i ral ṭihnung an um ko zeizong vialte an um cu tluk i a ra lai dingmi hremnak mangṭam rai an um ko an um ko kan ton dingmi an um ko kha zoh hmanh u 666 hremnak an um ko sahrang hremnak an um ko hi vialte hi nihin ah cawnpiaktu hna nih an ton dingmi si cu ha Bawipa nih a ka cawnpiakmi hi hi an ton lai an ton lai zei ruang dah an ton lai ti si ahcun Bawipa nih a cawnpiak zoh hmanh zeitluk in dah hi tluk an pawngkam i ral vialte um komi a ra lai ding hremnak vialte um ko nain cawnpiak an duh hna lo an sual palhnak biatak kha Pathian bia zong siseh kha an cawnpiak ti hna lo an cawnpiak ti hna lo anmah ngeih khawh dingmi thil lawng khan Bible khan lak le an cawnpiak hna e tiah ti sinain ka biatak ka thlah piakmi hna cu ngeih an duh ti lo kha Bawipa nih kan thlah an ti cang Bawipa nih kan thlah an ti ve mah cucun minung nih an hmanmi hna kha an i thei duh ti lo Bawipa nih a kan thlahmi kan si lo timi kha an i chim duh ti lo Bawipa nih kum thong kum 20 kum khat cung le cun a kan hmang ti lo timi kha an chim duh ti hna lo. Cu tikah cun Khrihfabu paoh nih khan an thim hna an duh paoh an auh hna. Cu tikah cun hi a ra lai ding vialte hna an chim duh ti hna lo. Khrihfabu an sining vialte 666 chung i luh dingah ready i an um komi vialte zong kha an chim duh hna lo. Chuah an duh hna lo. Zoh hmanh u. Cuticun Bawipa Bawipa duhnak biatak kha an sualnak biatak kha chimh le cawnpiak an duh ti hna lo. Cu ruang ah cun zoh hmanh an ton hrimhrim lai timi hi cah kan duh hna. An ton hrim lai. Zei ruangah zei ruangah ka nolh rih lai maw? Ka nolh rih lai. Khrihfabu chung an luh tikah hin mithmai ṭha an pek hna, conglawmhnak an pek hna, rawl thawthaw an pek hna nain an thihnak le an lohnak ding le an rawhnak ding le sik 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 hremnak chung an luh lai dingmi vialte hi chimh le cawnpiak a um lo ruangah khan hi harnak a ra lai ding hremnak mangṭam rai sik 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 hremnak sahrang hremnak hi vialte ah hin zoh hmanh hi hi an ton hrim lai timi hi Lai miphun Chin phun hna kan thenh hna kan thenh hna kan chimh hna kan chimh hna zo kan cah hna lai maw 666 ah a lutmi vialte hna Lai miphun Chin miphun hna 666 ah a lut lai ding vialte hna cah kan duh hna zoh hmanh atu nan duh tukmi nan Pathian bantuk nan duhmi nan duhmi chimtu ding le nan duhmi tuahtertu dingah nan auhmi hna Khrihfabu chung nan auhmi vialte khi rak zoh hna u 666 hremnak sahrang hremnak ah hin an hremmi hna nan hmuh hna lai nan hmuh hna lai nannih cu sahrang hmelchunhnak nan i lak lai caah 666 ah nan luh lai caah hin nannih nih cun nan hmuh hna lai hi hremnak a tongmi hna nan hmuh hna lai an tonmi hi nan hmuh hna lai atu harnak atu kan chim ri in harnak hi an tonmi nan hmuh hna lai hi cah an duh hna mah cucun nan hmuh ve dingmi pakhat Bawipa fale Bawipa nawl ngaimi hna zohhmanh hi ṭhatlonak chungin hi ṭhatlonak khuakhannak Khrihfabu chungin a chuakmi biakinn chung a chuak i zohhmanh ṭhatlo hi ṭhatlonak vialte chungah ai thenhmi hna hi ṭhatlonak chungah a chuak i Bawipa mithmai te kawl Bawipa bia ning tein a ṭhu a dirmi Bawipa thangṭhatmi hna ai thenhmi hna Zohhmanh, biaknak puai, vawlei puai vialte in ai thenh cuahmahmi, ai thenhmi hna hi Bawipa bia tein a ṭhu dirmi hna hi mah hna nih hi kan hmuh hna lai. Zohhmanh aw, an hremmi hna zeidah an ton timi hi atu i an duh tukmi evangelist cawnpiaktu vialte hna hi hihi kan hmuh hna lai. Zohhmanh aw, ṭha tein cucu kan hmuh hna lai, nan hmuh hna lai. Cu bantuk ai thenhmi cu Khrihfabu chung ai thenhmi, sualnak chung ai thenhmi, Bawipa te a zohmi ai thenhmi, vawlei puai vialte ai thenhmi, biaknak puai ai thenhmi hna cu kan hmuh hna lai. Kan hmuh hna lai. Zoh hmanh an i lak sual cu. Kan pa le pawl nih an i lak sual. Nihin ah tam minung tam tuk nih cawnpiaktu hna an i lak sual cu. Hi harnak vialte, sik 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 ra lai dingmi vialte, hremnak vialte, harnak a hlan ah um bal lomi, cu hlan um bal lomi, cu hnu zong a um ti lai lo dingmi harnak vialte hi a ra hmasa lai timi hi an chim an cawnpiak duh hna lo. Hi chungah timhtuah ding kha an cawnpiak duh hna lo. Hi tluk a sualmi Khrihfabu ah hin an cawnpiak duh hna lo. Anmah zong nih an zum duh lo. Zeidah a ra hmasa lai? Zohhmanh, Matthai thawngṭha a ngan 24 chung kha nan rel ko nain zei ruangah dah nan theih khawh hnga lo timi kha mipi zong nih cawnpiaktu zong nih kha cawnpiaknak cu kan i dang cio lai ti si a ṭha. Kan zumhnak ai dang cio lai a ṭha. A chiah cun Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi ziah kan zumh cio ko lo. Matthai thawngṭha ngan 24 chungah a hme pakhat in va zoh law a hme pakhat in pakhat in 31 kha va rel law a tling tuk cang i mah cun 31 tiang kha va zoh law zoh hmanh hi harnak vialte hi na ton lai, kan ton dih hna lai, kan ton dih hna lai. Cucaah cu kan ton dih hnu ah khin dakaw Bawipa Jesuh cu a rak ra te dingmi khi si cu. Cucu dawkaw harnak kha tong loin Bawipa Jesuh a rat a ra lai i kha zong han hi harnak tong loin thianghlor a kan lak lai, a kan cawi lai tiah nan ruahmi vialte hi va zoh hmanh u, harnak vialte a dih hnu ah khin muihnak te hna ra lai. Zoh hmanh u, cu hnu ah cun pei ka ra lai timi cu harnak vialte kan ton lai. Bawipa Jesuh a ra lai. Zoh hmanh u, cu hnu ah cun zoh hmanh, sahrang lambar ai lakmi 666 i a lutmi vialte hna khakha ṭha tein ruat law kha vialte hna kha cu hnu ah cun hrem an si lai ti si rih cu. Hrem an si lai ding tu ah khan dawkaw mah khan dawkaw kan lak hna lai e tiah ti kha mah kha nan theih dingmi. Hi sahrang lambar ai lakmi hna nuam te a van um ta mi chikkhat te a cawlcangmi hna, rawl ei khomi, ti a ding khomi hna kha pawl hna kha van hremnak ding ah khan kaw cucu a kan cawi te dingmi a kan van thar le vawlei thar ah ka tuah hmanh u. Ziah cucu Bible ah a kan tial piak ko mi. Ha zoh hmanh, cawnpiaktu lawng na ngeih hna, an chim paoh na ngeih si ahcun zoh hmanh, na thi la, hrem na tong lai, an cawi la lo, an cawi la lo. Sik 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 luh lai hin sahrang nih sin i member na luh lai ding ah hin kha zeihmanh a um la lo. Asinatein hi ah nihin ah cawnpiaktu vialte hna hi kong ah timhtuahnak zeihmanh a chim duh lo i phaisa lawng lami, mithmai ṭha lawng hmumi, rawl thawthaw lawng a inn vialte hna zoh hmanh u. Hi chung nan luhnak hin phaisa le mithmai ṭha le a sining te Bawipa nih a kan cah ning tein mithmai ṭha lei cu nan hmu dih, a herhbaumi nan hmu. Asinain anmah kha nan cawm kho hna lo. Nan cawm khawh hna lo caah khan hihi ṭih a nung tuk tim te hi ca kan duh hna, ca kan duh hna. Zoh hmanh u law, hi harnak vialte kan ton dih hnu ah khin dawkaw, cu hnu ah khin Bawipa Jesuh cu rat ding khi si ko cu. Ha tuah hmanh u. Cu a rak rat tik a si ahcun zeidah tuah hnga ruat pah hmanh u. Thluak zong ruat pah hmanh u. Hi sahrang nambar le sahrang pawl hremnak ding le saruak umnak ah langta um timi pawl khi ruah pah a za cu, ruah pah cu a za cu. Cu tikah cun Bawipa fale kha kan lak lai. Hi sahrang pawl a thi dingmi, hrem dingmi vialte hna kha cucu kha Bawipa nih a tuah dingmi cu kannih tu kha van thar le vawlei thar lai khan Bawipa nih cawi dingmi, kalpi dingmi, umter dingmi kha kan si cu. Peter nih kan hngak ko e, kan cu van thar le vawlei thar kan hngak e tiah timi kha. Cucu nihin ah cun ka zoh hmanh u, kan zumh ning zong ai dang cio, kan chimmi zong ai dang cio. Cucaah cun hi mi hna hi Khrihfabu mithmai ṭha lawng ai lakmi hna, Suingun chawva lawng ai lakmi hna, rawl thawthaw lawng a eimi hna hi hrem an tong hrim lai timi hi cah kan duhmi hna cu a si. Nan hmuh hna lai. Sik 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 a lutmi hna, sahrang hmelchunhnak ai lakmi hna nan hmuh hna lai. Cun Bawipa fale kan hmuh hna lai. Khrihfabu a chuakmi, Khrihfabu ṭhatlonak, siasal a khahnak, Bawipa thinhunnak a khahnak chung a chuakmi hna, ai thenhmi hna, Bawipa te zohmi hna, Bawipa te a thangṭhatmi, mah le umnak hmun cio kha zoh hmanh u. Vawlei puai ai thenhmi hna, biaknak puai ai thenhmi hna, Bawipa duh lomi ai thenhmi hna cu Bawipa nih zoh hmanh u. Bawipa nih a kan huhphenhnak, Bawipa dawtnak fek nih a kan umpi lai i mah nih cun kan hmuh fawn hna lai. Hihi rak i theih hna seh, rak theih hna seh. Cucaah cun Matthai thawngṭha ngan 24 a hme pakhat in 31, a hme 32 in 51 kha rak rel u. Mah cun Luka thawngṭha a ngan 17, a hme 20, sawm a hme 20 37 kha pawl hna rel hna usih law, biathlam van rel hna usih law, mah cucun a fiang tuk cu, a fiang tuk cu. Tuak hmanh u, a fiang tuk. Kha caah khan Bawipa te hi Bible ca kan rel zong Bawipa kan cawnpiak ve te u si. Mah cun Bawipa nawl kan ngaih lonak, Bawipa na kan chimtermi hi van ngai u si. Bawipa na a duh lomi hmun le hma kan van chim tikah cu hmun le hma cun van i ṭhial si, van i ṭhen u si, van i thenh u si law Bible ca kan rel tik zong Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak la cu. Cucu a kal ning te cu kha cucu Bawipa na kan zaangfahmi kha hong si ca khan te zeitluk in dah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng kan i thlahdorh kan i thlahdorh tuk kan i thlahdorh tuk zeitluk in dah kan khual kan ram dinlonak kha dinlonak kha nan hmuh cuahmah nan hmuh cuahmah nan hmuh chin lengmang hna lai.